I will remove from them their heart of stone and give them a heart of flesh. Ezekiel 11, verse 19. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. A New Heart in Christ was written and read by Amy Boucher Pye. Ezekiel chapter 11, verses 14 through 21. The word of the Lord came to me, Son of man, the people of Jerusalem have said of your fellow exiles and all the other Israelites, 'They are far away from the Lord. This land was given to us as our possession.' Therefore say, 'This is what the sovereign Lord says. Although I sent them far away among the nations and scattered them among the countries, yet for a little while I have been a sanctuary for them in the countries where they have gone.' Therefore say, 'This is what the sovereign Lord says. I will gather you from the nations and bring you back from the countries where you have been scattered, and I will give you back the land of Israel again. They will return to it and remove all its vile images and detestable idols. I will give them an undivided heart and put a new spirit in them. I will remove from them their heart of stone and give them a heart of flesh. Then they will follow my decrees and be careful to keep my laws. They will be my people, and I will be their God. But as for those whose hearts are devoted to their vile images and detestable idols, I will bring down on their own heads what they have done, declares the sovereign Lord.'" A new heart in Christ. Brock and Dennis were childhood friends, but as they grew up, Brock showed little interest in Dennis's faith in Jesus. Dennis loved his friend and prayed for him because he knew the path he was going down was dark and depressing. In praying for Brock, Dennis adapted the words of the prophet Ezekiel. "Please, God, remove from Brock a heart of stone and give him a heart of flesh." He longed that Brock would walk in God's way so he would flourish. 10 years later, Dennis was still praying faithfully. Then he received a call from Brock. "I just gave my life to Jesus." Dennis rejoiced, tears brimming, to hear his friend exclaim that he'd finally come to the end of himself and trusted God with his life. In his prayers, Dennis focused on God's promises to his people through Ezekiel. Although they'd turned from God with detestable practices, he said he would change their hearts. "I will give them an undivided heart and put a new spirit in them. I will remove from them their heart of stone and give them a heart of flesh." With changed hearts, they would follow their God faithfully. No matter how far we've turned from God, He delights to give us warm and loving hearts. We need only to turn to Him with faith and repentance as we trust in Jesus to save us from our sins. Let's pray together. Loving God, we might be calling to mind somebody who seems far from you. We entrust that person to you even now, asking you to shower them with your love and your care and your affirmation. We thank you for the great gift of releasing us from our sin and our shame. We will ever be grateful to you for this gift of love, forgiveness, and freedom. We pray in the holy name of Jesus. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How have you experienced God melting any stubbornness or coldness within? How can you pray for a friend today? A Belau, a Belau a belual a dinges, a Belau a belual a mur, Kede di socherar a dings er a merengel a Belau. Omesuub a mla ochotii el kmo a rechad el mo mekemanget a klengar er tir a di telkib el kall, di telkib el kall a longa er ngii er a bek el klebesei. Di kekerei el kall a longa er ngii, di kekerekelir. E a kmal ngar er uchei, ng di ralm, ng di ralm a lolim er ngii. Klou el ralm a lolim er ngii er a bek el klebesei el mo mekemanget a klengar er tir. A lsekum ke smecher el sukal, ke high blood, e bo el klou el ralm, bo el klou el ralm a omolim er ngii er a bek el klebesei. E a kidney er kau a ousbech er a klou el ralm el mo mei a mekikiongel er a chelsel a bedengem. Molim a ralm, e ng ko mengetii a klengar er kau, e sobecheklii a kidney er kau. Palau marine and weather forecast starting Thursday, March 13, 2025. Tide schedule. First high tide is 7:32 a.m. this morning at 5.4 feet. First low tide is 1:30 p.m. in the afternoon, 1.3 feet. Another high tide is 7:19 p.m. tonight at 5.7 feet. Another low tide is 1:49 a.m. early tomorrow morning, 0.4 foot. Sunset this evening is 6:14 p.m. Sunrise tomorrow morning, 6:11 a.m. Weather forecast. Today, mostly cloudy with a 30% chance scattered showers and isolated thunderstorms. Wind will be northeast at 15 to 20 miles per hour. Combined seas 3 to 5. Tonight, mostly cloudy with a 30% chance scattered showers and isolated thunderstorms. Wind east at 10 to 15 miles per hour. Combined seas 3 to 4 feet. Friday, partly sunny with a 20% chance isolated showers. Wind east at 10 to 15 miles per hour. Combined seas 2 to 5 feet. Friday night, mostly cloudy with a 40% chance scattered showers, isolated thunderstorms. Wind east at 10 to 15 miles per hour. Combined seas 2 to 5 feet. Saturday, partly sunny with a 40% chance scattered showers. Wind east at 10 to 15 miles per hour. Combined seas 2 to 5 feet. Saturday night and Sunday, partly sunny with a 20% chance of showers. Wind east at 5 to 17 miles per hour. And combined seas 2 to 5 feet. High temperature expected, upper 80s. Overnight low temperature, mid 70s. This has been a weather forecast from Weather Service Office. Looking for a way to grow your savings? With Bank of Guam's Boost Savings Account, you can earn a competitive 4.01% annual percentage yield, starting with a minimum balance of just $10,000. Plus, you can keep adding to your account throughout the year, helping your money grow even faster. Visit any Bank of Guam branch to get started today. Boost your savings. Boost your future. Bank of Guam, the People's Bank. Member FDIC. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Division of Behavioral Health in implementing the Center for Disease Control Behavioral Risk Factor Surveillance System. This will be competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the Center for Disease Control and Prevention federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on March 26, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on Palau's Gov website at https://www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number is PCS-2025- 2025-26. Public notice, March 11, 2025 to March 25th, 2025. Bidding period, March 26, 2025 to April 24, 2025. Bid opening, April 25, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling area code 680-767-2415 or 1126 or email to hr@palaugov.org. Thank you. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. WWFM is a 100% locally owned radio station. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Babeldaob Waste Collection Company. To our valued customers, thank you for trusting Babeldaob Waste Collection Company to keep property clean and waste-free. We truly value your business and appreciate the opportunity to serve you. Due to rising operational costs, we will be adjusting our prices effective March 26, 2025. This change will allow us to continue providing reliable, high-quality trash collection services while covering increased expenses such as fuel, equipment, and disposal fees. We understand price changes can be challenging, and we assure you this decision was made after careful consideration. Our commitment to dependable service and customer satisfaction remains our top priority. Thank you for your understanding and ongoing partnership. Best regard, Babeldaob Waste Collection Company. The prices are as follows. Koror State Trash Collection Service. Residential trash collection, 1 to 5 drums, up to 1,200 liters trash bins. Once a week trash collection, $22 a month. Twice a week trash collection, $44 a month. Three times a week trash collection, $66 a month. Commercial trash collection, 1 to 5 drums, up to 1,200 liters trash bins. Once a week trash collection, $33 a month. Twice a week trash collection, $66 a month. Three times a week trash collection, $99 a month. Four times a week trash collection, $132 a month. Five times a week trash collection, $165 a month. Six times a week trash collection, $198 a month. Commercial trash collection per month, 6 to 10 drums, up to 2,200 liters. Once a week trash collection, $40 a month. Twice a week trash collection, $80 a month. Three times a week trash collection, $120 a month. Four times a week trash collection, $160 a month. Five times a week trash collection, $200 a month. Six times a week trash collection, $240 a month. Septic tank pumping service per trip, advance payment 2 days prior. Koror, $60. Airai, $68. Aimeliik and Ngatpang, $83. Ngarchelong and Ngaraard, $120. Melekeok, Ngchesar, Ngeremlengui, $90. Ngiwal and Ngardmau, $105. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. They don't have the votes. I'm Lisa Brady, Fox News. That from Senate Democratic Leader Chuck Schumer, who says Senate Republicans can't break a filibuster on the short-term spending bill passed by the House yesterday to extend government funding until the end of September. Our caucus is unified on a clean April 11th CR that will keep the government open and give Congress time to negotiate bipartisan legislation that can pass. But that shorter-term measure may not get enough Republican support to advance. House Speaker Mike Johnson telling Fox News earlier today, We have to keep the government operating, and Congress has a responsibility to do that, and Chuck Schumer has to weigh that today. And I hope he does the right thing. I hope they put partisan politics aside and do the right thing for the people. President Trump urged support for the House bill to allow more time for work on his new budget plan. Current funding runs out Friday night. President Trump sticking with tariffs, even as the EU and Canada retaliate. 25% tariffs on all steel and aluminum imported into the U.S. were imposed today, and President Trump says he's not backing away from reciprocal tariffs on the European Union and other trading partners on April 2nd. I have the right to adjust. Sitting alongside Ireland's prime minister, President Trump denied accusations he's imposing tariffs inconsistently. It's called flexibility. It's not called inconsistency. It's called flexibility. President says the EU was created to take advantage of the U.S., and he won't allow that to continue. Fox's Jared Halpern at the White House. Ukraine also coming up during that Oval Office meeting with Irish Prime Minister Micheál Martin. The war in Ukraine is a devastating war on young people And I think that very simple, straightforward narrative is to be commended. President Trump says he's hoping Russia agrees to a ceasefire. The U.S. plans to present the proposal Ukraine accepted yesterday for a 30-day ceasefire and talks on ending the conflict. America is listening to Fox News. The search continues in the Dominican Republic for American college student Sudiksha Konanki, who went missing on a spring break trip. The Rio Republica Resort is clarifying some reports about a power outage that happened the night that Konanki disappeared. One hotel guest said because of the power outage that many rooms didn't have air conditioning, so some people went to the pool or the beach to cool off. There were also concerns about digital evidence being compromised because of a lack of power. Fox's Nate Foy in Punta Cana. The resort now says the lobby and common areas remained powered throughout March 5th and the early hours of March 6th, when Konanki disappeared. Investigators have been interviewing witnesses, including a man last seen with her. During his Oval Office visit today, the Irish Prime Minister did not have any comment about an American celebrity moving to his country after the U.S. election. Rosie O'Donnell has officially left the country, confirming in a TikTok Tuesday that she moved to Ireland on January 15th with her 12-year-old daughter, Dakota. O'Donnell said life in Dublin has been pretty wonderful, calling the Irish people loving, kind, and welcoming. But the comedian and actress admitted she already misses her children and friends, adding she'll only return to the States when all citizens have equal rights and address the political climate. Been heartbreaking to see what's happening politically and hard for me personally as well. O'Donnell has a long history battling President Trump and has been a key vocal opponent of the president. Fox's Michelle Pollino. Better than expected news on inflation leading to a better day on Wall Street. The Dow still finishing lower, but not a sell-off, down 82 points. The S&P, though, finishing higher, up 27, and the Nasdaq gains 212 points. That's up more than 1%. I'm Lisa Brady. This is Fox News.